Relasiona ho presu kombustivel ne'ebé sa'e, Prezidente Parlamentu Nasionál husu ba Komisaun Espesializada Parlamentár atu redús fiskalizasaun ba munisípiu. Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Fernanda Lay, hato'o rekomendasaun ne'e liuhusi plenária Parlamentu Nasionál, segunda-feira ne'e, liga ho presu kombustivel mundiál ne'ebé daudaun ne'e sa'e maka'as, inklui iha Timor-Leste. Ba oin, Prezidente Parlamentu Nasionál sei autoriza de'it Komisaun Espesializada na'in ida ba halo fiskalizasaun iha terrenu, fulan ida dala ida, tanba presu kombustivel sa'e maka'as, kauza husi funu iha Médiu Oriente, entre Estadus Unidus Amérika ho Israel hasoru Iraun. Portantu, durante ne'e nia parte simu pedidu fiskalizasaun maratona, fulan tomak, nune'e ba oin presiza iha mudansa liga ho situasaun reál ne'ebé iha. Distintus deputadus, ha'u aproveita oportunidade molok ita hakat ba oin, katak ba oin ha'u autoriza komisaun ida ba halo fiskalizasaun iha terrenu fulan ida dala ida. Tanbasá? Ho funu iha Médiu Oriente, países balu servisu husu uma. Tanba mina la iha. Ita-nia orsamentu ita aprova X. Mina nia presu sa'e, iha implikasoens. Tanba ha'u haree pedidu fiskalizasaun mai ne'e maratona fulan tomak. Labele. Ne'ebé ha'u husu ba komisoens analiza saida maka urjente ita bá fiskaliza iha terrenu. Tanba iha mekanizmu seluk. Ita bele bolu governu mai hatán iha plenária. Ne'ebé para uitoan ba munisípius tanba mina ninia presu sa'e. Ne'ebé ha'u aviza kedas ba liuliu ba komisoens atu halo sensibilizasaun ida-ne'e iha komisaun ida-idak. Tanba horisehik iha pedidu ba semana oin nian, ha'u riska fó ida de'it. Iha parte seluk, deputadu sira mós preokupa ho kompañia fornesedór kombustivel ba Parlamentu Nasionál, tanba sempre fornese mina tarde. Kompozisaun da meza katak kompañia ne'ebé fornese mina ba Parlamentu Nasionál ne'e, favór ida ita bele haree didi'ak fila fali to'ok tanba kuaze deputadu sira atu bá halo fiskalizasaun, atu bá enxe mina, mina sempre la iha. Ne'e preokupasaun boot ida ba deputadu sira. I ninia supi ida ne'ebé ke nia tau iha Baucau, quer dizer que halo kontaktu ho kompañia Rameta, mak durante ne'e fornese. Mas durante ne'e la selu ema nian mina ne'e. Ne'e kuandu ami bá, kuaze dala rua ona sira dehan lae, maun, deskulpa, maibé kompañia la selu ami-nian, ne'ebé patraun la autoriza ona atu fornese. Ne'ebé favór ida, meza toma hela konsiderasaun asuntu ida-ne'e atu oinsá se bele karik, ita bele haree fila fali kompañia sira boboot sira-ne'e, hanesan Aitula, Realistik, Eto sira-ne'e, ne'e para pelumenus sira-ne'e fornesimentu ne'e bele lansar ba duké kompañia. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.